Sori chechi secondary chuchacha kirase vene meachi nsemo au negaba bwatani abukorwa nsemo ya Getembe zone bagokeire obogosori bwentunde abwase omobwatani korwa nsemo ya St Augustine Otamba Girls anyare ko bagakwene kya bene bune skuru yaye yagendere gukora bya nsemo ye chimbero une abere gukora korwa se miaka ya magega Nancha samarita ngoro kwa Mirere Olfa ngoro skuru ya Otamba Girls ere gotoka se sub county ya Kisii Central o Getembe zone. Kurose skuru ya neto wate andipo girls kwa Getembe tukatuka post number 2 alafu ase athletics wate all events of which you know that Otamba Girls re champion from Kisii as a triple jump already mwana itone roga number 1 as triple jump na long jump. Alafu ntokwate chimiche chinde chi event chinde like 5,000 3,000 na ranto bata na kusporwa asitiko sori kero kende mono shida tobwate una bali ba gutenena chiko sori ni no finances chibesa tware wanja tonyoro gusira kuri City Federation na AK na maybe handball federation. Alafu na our kesha ngote mabadi sana, that is our kesha party. Maybe tuare gusaba bokonye ase kerato kora chigo tori chiga tonyore to gusirwa na ntuto tenile tichiri Faris na chikoch. Asa marieta ngoro kwa Philip Masanya chino mwalimu naleta abanafunzi aiga sama mnyoka ya lero nimbwata abana bako mnyoka ase 1500 na nyalire nkwiro mwanafunzi oyo mase sub county kerenda ateba aba minto batateba bari mba togosomina barabu keringa skuru chaita mona baibori banyare bakoa abana libaga banyare bako enderera ibiye webiga baire twarorira abana baito bwate potential nene banyare bako eguribaga nande anene skuru chaito chibali baga in terms of chibesa rinde gotonyare ko tokwire michezo itase Kisii county mutwe.